kami jenda luar biasa kepulungenta, saja Mamre akap kami bagi si kurang ini. Bagi si kurang adi Moria enggo nterem, apalagi Permata luar biasa, janah ndai pe sanga rende Permata ndai, lit denga nge ate berung. Sambungna nge sekali nari kari ulangina nge dari awal nge berung. Maka Permata luar biasa, nterem mungkin ban libur kami bage, nterem enggo reh Permata i bas kesempatan erkerja rani sekali enda kira duras kita pulung. Kekelengen Tuhan ikataken i bas paksa enda man banta, alu tema persembahen si berin man Tuhan i bas kerja rani enda. Adi ndai lako Permata ningetkenca, atan kal aku nake i bas keriahen tahun enda. Ola kal aku itadingken kena. Me atan kal kita kerina i bas keriahen tahun enda. Kekelengen i bas Yesus Kristus, piga-piga wari, piga-piga paksa ope denga kerja rani enda, aku sendiri pe ragu aku, ragu dalam artian bagenda. Lenga udan, kol lenga musim, cina murah, erkerja rani me kami. Wari salang kal, melas, meter angin. Janari nge kari ndabuhna udan. Bahkan i bas paksa si e, 2 minggu sebelum, sempat i bas ukur, i bas pertoton bagenda. Dabuhken udan, o Tuhan, ope denga kerja rani. Gelah segar sinuan-sinuan, gelah segar perpulungen e. Sebab sebulan denga kenca lewat lego enda ndai, enggo hampir bicara lit ndai selama enda gesteng ayondu. Karena ndai kami, sebulan denga nge enggo mulai turah lit ringut-ringutna sitik ia jenda, ndigan denga lah udan e, ndigan denga lah uga denga, itatap ku kawes langa musim kol, itatap ku kemuhen, wortel sangat kutuh, itatap ku jah, kerina sangat kutuh. Taneh lanai terperjat, melas erkiteken las wari, rikut ras gelombang panas. Tapi puji Tuhan, seminggu sebelum kerja rani, nusur udan. Nusur udan, seh maka tempa-tempa la lit kelegon i bas piga-piga paksa si enggo lepas. Adi nande ulih si babandu i bas paksa enda. Adi nande riahna kam erjujung i bas wari enda, tempa-tempa la lit kelegon i bas paksa-paksa si enggo lepas. Adi nande kam reh ndai i bas sektorndu, i bas pengodakenndu, deba enggo nga tading pudin de ia, ntah deba ntarum nusun luahna ndai, e pe empetna kiam, tawa ia janah jujungna luah e. Kekelengen i bas Yesus Kristus, perpulungen Tuhan i bas wari enda. Jadi sada kesaksian man banta, jadi sada pergegeh man banta, jadi sada tetap pengarapen man banta, arah ogenta pe ikataken kerna kearun ate, banci kin aru ateta e nambahi sada wari umur kegeluhenta? Banci kin dele ateta e nambahi sada wari umur kegeluhenta? Lang. La banci aru ateta e. E maka isingetken i bas Matius 6 ayat 24 seh ayat 34, isingetken i jenda, "Tetapi daramilah lebe Kinirajan Dibata, seh maka kerina itambahken man bandu." Si bandu man senina turangndu si musilna e, e me bandu man bangku. Adi senina turangta pe si pekena-kena, si teridah, man Dibata si la teridah pe tentu dauh kita lebih ersikap ersembah ngataken bujur. E maka mari sipersembahken si mehulina, si berinna, e me pusuhta si ersuruh. I bas kerja rani enda, i bas kita ngataken bujur enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenta ras kita ertoto. Masu kiniteken kami, sebab melala tantangen kegeluhen, kearun ate, kinindelen, si erbahanca banci jadi aru ate kami ndalani wari-wari kami. Tapi kataNdu sendah mpersingeti kami, kesusahan hari ini cukuplah hari ini, karena esok juga akan ada kesusahan-kesusahan yang lain. Lanai isusahi kami pusuh kami, lanai idelai kami ukur kami, tapi idah kami uga Tuhan nampati kami, uga Tuhan erkeleng ate man kami. Bagi Tuhan enggo nemani bangsa Israel, 40 tahun dekahna erdalan i gurun pasir, uisna selupna pe la meriga. Bagi me kami, Tuhan, tetap ijagaindu, tetap ipasu-pasundu. I bas kiniteken si pagu, gia melala tantangen, gia melala perbeben kegeluhen, tetap icidahken kami, kiniteken kami, iidah sekelewet kami, iidah anak jabu kami, iidah kade-kade kami pe, kami pengikut Kristus. Malem atena erkiteken igejapna keleng atendu e arah kami, o Tuhan. Pegegehi kal kami i bas ndalanken katandu e, o Bapa. Ertoto pe kami nandangi gerejandu enda, BPMR kami, pertua diaken ras emeritus, teman kami sada aron i bas pengurus perpulungen jabu-jabu, teman kami sada aron i bas pengurus kategorial, guru PAUD kami, guru KKR kami, organis kami, song leader kami, koster kami, bage pe operator kami, ras Moria kami si nikapken bunga untuk rumah pertoton enda. Kerina, o Bapa, si mereken dirina, mpesikap pekena-kena rumah pertoton enda. Pasu-pasundu, Tuhan, asa gegeh kengasupen si enggo iberekenna, Tuhan ka si ncukupi kerina kegeluhenna, mperlengkapi kinilitenna. Iya, enggo iendesken kerja nami bas paksa enda. Mari sikataken bujur man Tuhan, ras kita ertoto. O Tuhan, i bas paksa enda enggo reh perpulungenndu. I bas waluh sektor si iwakili i bas pengurus PJJ, ngendesken persembahen kerja ranina buatenna le. Asa gegeh ngasup, asa ukurna lit ipersembahkenna untuk Tuhan. Bapa si melias, mari dudurken tanNdu si melias. Aloken Kam persembahen kami enda. Labo min kami metunggung mere man baNdu, Tuhan. Sebab i bas Kam uluna kerinana. Enda jadi tanda keriahen man kami, tanda pengataken bujur kami. Tuhan nemani kami mentasi masa-masa kegeluhen kami. Enggo mentasi kami kelegon, enggo ka reh udan, enggo mentasi kami erga sinuan-sinuan si murah, reh ka me si meherga. Enggo mentasi kami paksa-paksa si sulit i bas kegeluhen kami, tapi pulah ka kami i bas perbeben kami e nari. Ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu, o Tuhan, i bas paksa enda, raduken kerina perpulungenNdu i bas GBKP Runggun Nang Belawan enda, reh nembah man baNdu, aloken Tuhan persembahen kami enda. Ipakeken guna dahin pelayanan si lit i bas gerejaNdu. Tuhan, aloken kami, aloken persembahen kami enda. Tetap kami ngasup ngataken bujur i bas kerina situasi kegeluhen kami. Sebab tek kami, Tuhan tetap si pekena-kena kami. Tupung la suari pe, ibereken Tuhan binangun embun. Tupung berngi mbergeh, ibereken Tuhan binangun api. Bicara uga kal gia situasi kegeluhen kami, tetap kami ngataken bujur. Enda kami, Tuhan, si ipersembahken kami, la terjeng e, ibaba kami ka kari man anak-anak kekelengen kami, man keluarga kami si tading i Alpha Omega. Pasu-pasu Tuhan, si endesken perpulungenNdu enda. Erguna pe man kekelengen kami kerinana. Kami pe meriah dingen malem ukur kami i bas mpersembahken persembahen kerja rani enda. Bujur Tuhan, Kam si erkuasa, Kam si erdolan i bas kegeluhen enda. Ikataken